messieurs, bienvenue à Francfort. Il est présentement 10h40 heure locale. Vous êtes priés de demeurer à votre siège avec votre ceinture de sécurité bouclée jusqu'à l'extinction de consignes lumineuses. Dorénavant, vous êtes permis d'utiliser des téléphones cellulaires. Pour les passagers qui ont commandé une chaise roulante, nous vous demandons de demeurer à votre siège jusqu'à ce que tous les autres passagers quittent l'avion. Seulement, par la suite, on sera en mesure de pouvoir mieux vous aider. C'est au nom de tous les employés d'Air Canada ainsi que nos partenaires de Star Alliance que je tiens à vous remercier de nous avoir choisis. Nous espérons avoir le plaisir de vous revoir très bientôt, de nouveau, avec nous. Merci et passez une très belle journée. Welcome to Frankfurt, ladies and gentlemen. It's now 40 minutes past 10 o'clock local time. We ask you to remain at your seat with your seatbelts fastened until only the seatbelt